Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg Hmoob cov hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus uas koj tig los mus kawm txog peb Hmoob tus ntawv Hmoob thoob teb ntawm no. Hnub no thiab daim daim video no kuv yuav qhia txog hais tias kev sib txis sau ua ib kab lus yuav sau li cas. Nyob rau thawj thawj kab lus ntawm no kuv yuav sau los hais tias noj qab nyob zoo txog. Koj sau tus noj, koj yuav muab tus no noog rau tus o, cim ntuj noj, qo a, cim siab qab, no yog nyo, o, cim siab nyob, zos oo zoo, to xo txo o, cim neeg txog. Yog koj yuav sau los hais tias txoj kev no, to xo txo o, cim ntuj txoj, ko e, ciav kev, no, nws ntxhab kawg, no w, cim mus nws, no to xo, no to xo ho ntxho, a, cim siab ntxhab, ko aw kawg. Kev sib txis ntawd sau nws zoo li no xwb, yog thaum koj cim tau cov tsiaj ntawv niam, tsiaj ntawv txiv, tsiaj ntawv cim rau hauv koj tus kheej lawm, koj yuav muab nws sau tau yooj yim thiab koj nyeem tau yooj yim, vam thiab cia siab tias koj yuav coj mus kawm tau raws li koj lub siab xav. Sib ntsib dua.